Omorpur sub division Ompi RD block klái ou. Bo khe saksing saoh wo se búthaihlai ye bari khe lachima sa ong ye tong ou. Chá nung ongmo bai se tini bura burchouh randi bamoi sahang tongmo rao pho naichor ya ongpai ye búthaihlai ye tongpai ou. Bari khe uanama so se bo khupo rao kasa ye tini yo tongmo rao le ma mi hing khe randi bamoi pho se sang sanoi tongnai rao pho krima so se. Bodei khe se khe ye se kriphi ou. Arao hing yanaima asuh khe brouh no rao ri ou. Bung the no pho si ya ong ye bo búthaihnaiha ni brouh bo sapa wo srai srai khe nang nuhmai khna, boro wo ang ri ye tong ou. Bo búthaihnaiha khe Khasarai Reang hing yag ou. Akhe búthaih yag nai bo randi youhma khe ba le Joinorung Reang hing yag ou. Joinorung Reang no bung búthaih ye khe ha bo Khasarai Reang khe. Bari khe ye krima suh, uanama suh, sani pho no mchang ya ma khupor se. Bodeima khupor rao le tre buskang wo ta khna thou hing ye joto no ma siri phi ou, bodei khe ta ong thou. Hasaoh ni brouh rao tongrung ya ongmo jati no brom sphaimo dei khe ye ma tong hing ye joto no ma siri phi ou.